Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireni kuno kuchinamwali boma limene lili la Dzomba, omwe Profesa Arthur Peter Mutharika akupitirira ndi mawiso stop kuyambira pa Mangochi Channel pa Songani. Lero tili pano pa chinamwali, je mmene mukuonera anthu ochuluka asonkhana pano. Ndimene mukumvera pamene anthu kuimba akuti ona pangolini, ona pangolini, aliyense kumunyadira Profesa Arthur Peter Mutharika. Pachinamwali pasonkhana anthu ochuluka, pasonkhana anthu osati amasewera, anthu ambiri abwera pano. Lero kuno tikuseka Eastern Region, ndipo ndikusimikizireni kuti mavoti onse kuno ndi a Profesa Arthur Peter Mutharika. You can see anthu kusangalala, anthu kuvina, akuti ayi ife wathu ndi APM achinyamata amenewo, kuvina kusangalala, kuti ayi ife wathu ndi apati kulibenso kene komwe tisapite koma kwa Profesa Arthur Peter amene ali munthu wathu. Khale pompo ife tili kuno kukupatsirani zimene zikhalire pano pa chinamwali. Akutero anthu akuti atiyankhule Profesa kwa chema osati zamasewera amene mukuonera pamenepo. Tikamati DPP kutenga boma, timanena nkhani zake zimenezi. Iki ndi chitsimikizo kuti anthu apanga chisankho. People are voting for Profesa Afika Munda Mutharika. Galimoto ya Profesa imeneyo pambuyopo kupera ndithu pang'ono kuyenda kulunjika kuime galimoto imene yomwe amakwerapo akamayankhula. Nde imene zilili sikulalewo pano pachinamwali anthu ndithu ochuluka kwambiri. DPP oye! Wasaka oye! Ife oye! Bwana Mosa kutaisa ni nthawi ulendo undoyima udakalipo. Timafuna bwana tikulandireni pano pachinamwali ndi manja awiri. Mayi wathu Mayi Gertrude Mutharika amene lachitatu lino ndi ma first lady ku State House, mulandire ulemu wanu. Maulemu ena onse
kapena kutalika kwambiri. DPP waye! Bwana wina zulo waimika manja, wina zulo wasarenda, akuti akutipepesa Malawi. Bwana anali kuti mmene tinkaja Chitete, anatithawa ife bwana tikuja Chitete kupita kukakwera njinga ku Jeremane bwana. Sitimayiwala zimene watipanga mbusa uja bwana. Bwana mukonzekere, bwana mukupita ku Blantyre kwa mara chiwiri bwana, mukamatoka ku Blantyre bwana mukhala muli President of the Republic of Malawi. DPP waje! Bwana kwa sasa ino bwana mwino wake ni Honorable Mpesa Awali. Mnyamaka bwana amelekapigana mchito walimba ntima wako parliamenti bwana wakonzeka. Bwana upande wake na musudi wakale ku parliamenti. DPP waje! Bwana mumiwele half minute anga kupasa ni moni bwana. Profesa Atabita Mutharika ule mwinanso mama Profesa Gertrude Mutharika mlandire ule mwanu komanso ule mwina VP Eastern Region Honorable Bright Msaka mlandire ule mwanu ndipo maule mwena onse akale mchimake. Bwana kuno kuchinamwali takulandira ndi manja awiri, ndipo anthu onse amene ali apa wakonzeka pa 16 September pano kukupatsani mavoti bwana. DPP waye! Bwana ulendo upotingwa utali tikanayankhula zambiri tufuneni zabwino zonse pa 16 September bwana ndinu mtsogoleri wa dziko lino ambuye akudalitseni. Chala mwamba DPP waye! Bwana mundilole nthawi ino ndiyazuse Right Honorable Bright Msaka kuti bwana akuzuseni mwalankhule bwana nanu amene akudikirani pano bwana unyinji uwopsa bwana aziko mwambiri. DPP waye! Profesa Atabita Mutharika waye! Madam Gertrude Mutharika waye! Chinamwali waye! Bwana kuno ku Eastern Region Chinamwali ndiye capital city ya Zomba. Bwana kuno kuzomba chipani chili pano pa Chinamwali. DPP waye! Anthu awaza potera ino bwana. Chifuka kuno kuzomba chakwera sana atangire kali konse. Chakwera wanyoza wanyalanyaza sana asamale. Chakwera akupangira ni chari kuno. Akupangira ni chari kuno. Chakwera choke akale. Chakwera choke akale. DPP waye! Bwana ndingokuonesani pangolini wina wamuno muzomba site ndiye Dr. Mpunga. Dr. Mpunga achokaponso. DPP waye! Uno muli ndi ma MP awiri Dr. Mpunga ndi Honorable Awali. Onsewo
akupita ku parliament. DPP oye! Koma mene chitiri chitachindi wana pang'ono pokha aphunzire kafotedwe. DPP oye! Dr. Ben Phiri. DPP oye! Mwachangu changu atati alowe mboma sichonchonanga. Ndiye tikafote bwinoti. Choyamba olo chovotera ngati tinataya siku lovota tipitebe kumalo ovotera zina latu liliko. DPP oye! Chachiwiri ndikukumbutseni zinthu zinasintha pano azisegula 6 koloko malire 4 koloko osayerekeza kupita kovota 5 koloko simukavota tikalawire mmamawa 6 malire 4 koloko. DPP oye! Komanso tikakafika kovota akosa kapanga phuma taona apati tikuchiona chochongacho tikachonge mofatsa chisakapitirire mbokosi chifukwa chikakapitirira mbokosi saka chiwerenga. DPP oye! Amene timadinda kainki pang'ono chabe kupita mkati mwa bokosi kukatinda kuti tindu samvekati. DPP oye! Ndikupempheninso kuti mumtima mwanu musaganizire zovotera wina aliyense kupatula atati chifukwa kuvotera chipani chilichonse ndi chimodzimodzi kuvotera Malawi Congress Party. DPP oye! Chimanga chikuyenera kukhalapo folo. Chimanga chingati? Pali chimanga folo, pali atati, pali ndani? Zikomo kwambiri bwana. Bwana ndikupempheni nthawi ino kuti mulankhule bwana kwana anu bwana amene ali kwa akasonkhana unyinji wanu pano bwana. Zikomo kwambiri bwana. Nimekwambia Kabaru kunagoye Onyinjo pshadu kunagoye Sinaona nyinyi ngarumena wae Ibiwaye ndo sanga kwambia Kubela kuzomba Chantaya kaini makaso kuno kuzomba Di maka kuja kumebo lines Kaya kuja Kumasa da bingu di maka kuna esi vai Donjo zomba ni maiziwa kuno kwambi Donjo nosanga kwambi Kora mkowe zo sangala Zachikondi, Zachibale,
ndikulizi kwa kwambiri mupitize zimenezwe mungani na chairman next Tuesday misegula alikulu kwambiri chifukwa pa Tuesday next week izakita decide kuti ziko lino likhale ziko lotani kuti likhale ziko loyipa la nkhanza lopeza anthu la njala kapena likhale liko lokonda onse lokondana onse la chikondi komanso la mtendere ndiye ndikudziwa kuti mudzasankha kuti dziko lino lisinthe ndivyoye ine ndikufuna pa 6th kupulumutsa dziko lino ndivyoye ndikuba pa 6th ndipulumutsa dziko lino komanso ndikufuna kukonza dziko lino kuti likhale dziko la mtendere, dziko la chuma, dziko lokomera anthu onse osati mtundu umodzi, dera limodzi kapena mpingo umodzi ayi ndivyo tanga zimenezo choncho takuya ndi manifesto yabwino kwambiri imene tayemba kuti ithandize dziko lino ndivyo ndipo manifesto mmenemu tikusintha mmene timayendesera chuma cha dziko lino ndivyo kuyambira pa 16 September tifuna kuti chuma chichoke ku Lilongwe chipite m'manja mwa anthu constituency iliyonse ikhale 500 billion kwacha ndipo kamufuna kumanga sukulu kamisewu kaipata mange zimenezo komanso muzilimbana ntchito nokha mmenemo kuti aliyense akhale ndi mwayi osati anthu akunja azibwera kukuwuzani kuti muchite ichi ayi inu nokha munene kuti tichita izi ndivikoye zimenezo tichita posachedwapa koma mungatana posachedwapa chofunika kwambiri ndi voti tonse tikavote munthu aliyense akavote makoku munthu matenge akavote khanga limwe njinga mati tiwatenge pa njinga khanga ndi malungo mwapase panado kuti mpaka akafike mpaka kuti akavote pauti akavote dziko limenelo tamva zimenezo tikatero nde tisintha dziko lino koma ngati tivota komanso tifuna kuti tisakhalenso kubweza chisankho ayi if na first time ife tiwine first ballot tamva zimenezo choncho nonse mukavote tagwirizana pa Tuesday ndiye ine ndiyamba kudaputanso kucholo wanonse mukavote m'manja mwanu mungani na benpi kamnata apepala yanu palibe kanthu muli m'buku la kaundula dzina lilimo mmenemo mkalembese mmenemo mukauze mukavota kaya munagulitsa uje tikiti yanu ija
ka inabedwa palibe kantu bukola dinano limbuku muja tanfulazimezo ndima wamenyawa ndikutizi mwakwambiri tikupita kutali kuti mandandira ine ambuya kudayiseni tizabweranso nthawi ina zikokwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.